Malasong Huwebes na aga, si Jesus buminayak na napaarap sa ina. Mag-uutog na dalaga sa tubo ni Diyos Ama. Paaram na ako na usalan pating maugma, nawiwilihan kong ina. Ining aldaw ng talaga, kabutan din sa kong ama. Duminatong ng totoo, aldaw na hinahalat ko sa pagsakop ko sa tawo. Magdalitaan ina ko, paaram na ako sino. Ina ko, hari ka sa kaning paghahali kong pirit. Makulog man o mabait, pagtitiusan ang sakit, na iyong anuot langit. Pagkadangog ni Maria, kan ulay ni nakiiya, ang daghanag kuba-kuba, ang pagtangis sa bihon pa. Iniahan sinabi niya, aki kong liya pala ang paghali mo paglakad. Lain ang sukat sinugat, anong magigibong yan? Hindi na mo napupugna, hulinganit ang pagbuo, puuntang amang Diyos. Mapait man o makulong, masakit nga ni sa buo, iusan ko ng padago. Inyan ang sakuyang tugon sa iyong aki kong bugtong. Sa kuya mo naman sabihin kung saan ka hanap ko. Ina mo nagigirong, simbag ni Jesus na mahal, sa inang may kamundoan. Ina ko di kabayaan, ikang alibanhan. Ina ko inang siwa, ina ng ibang lusa, ning pagtatangi sa mata. Masakit man paanong tahan,
sa kong kaiba-iba, dakong sakit nga ulo, sa ina na pinagtios, aring di lang makasayo, aring halang kau nabuo, puso daghan di marunong, pagkasi nagtangisinda, harus mautas ginhawa, daghan ay nagtuba-tuba, asing bendisyonan na si Jesus ni